Kardom Karbi Anglong. Aphrangsi neli channel aphan ka-subscribe-ver atum aphansi chorolo lapen non kevang kelang apor an sitame nanglitum akikom nai sitame 2-3 minute an ke video abang kelang pajut nai, athe nanglitum angbong along kopi alam tong kethan chini nanglitum chinine mati di. Lasi asapso arju hoi amat arjudetlo te nanglitum angton alam nanglitum chinidetpo. Lasi asapso monit pen kachingki chethan alam ta kenangsot ilitum. Ladak pini non kachethan ponji alam le itum cheng pon philo nang padar nangnelo. Non kachethan ponji lake henlo. Ilitum kedamtang di, ilitum Karbi Anglong arlo a-CEM lo ilitum. Hala alanglitum bike pen dambom ahut, itum a-CEM bike kevek amat ari lutpo. Laso alam penang an viral lapen penang chethanlo. Lasi lalo alam vek abang ke CEM ke lake kadokave sitame itum chinilo, isi a-district along ke kethenei, manpeng kethenei lo alangli ta. Lasi alanglitum ke akam puchot kali, lam sitame ithebet le ningje ta lake ardi dopiklo. India along non son Narendra Modi sitame lapulo ke di. Ithe alam ke-olai tangte hadak ke reporter ba kaprek kaprek kepangsip atum ke tonpreklo. Lasi ithe alam keningje ta ardi thepiklo. Lasi hala no, la India minister choli hala Donald Trump pu atum tame lapulo. Ma pirthe along arleng iti deng lapulo. Lasi ithe keningje ta ardi dopiklo atum ke. Lasi alam keningje tame pangnel chetilo matha pame pame pensi. Thik lason thak si la non bike kevek pusitame lapulo, example abang ke alangli pini aning karong pen ba pini si lason ari bike handle abang odedet tahai pu mene. Seta public ili rat atum kethekdun long abang ke henodak aso si thekdun longlo, mane kalite rong aso rup aso atum abang ke non ove kimi atum abang ke kangri kangkrang ahut tame, itum asar pining lason le pu kamatha abang dokok pu mati di. Lalo. Lasi ladak abang ke ilitum kenangsot kachiniji abang ke langnon ajar ason sitame, pirthe along ke jasemet akesung kachetong nai, ke-ong nai pute komat atumlo, isi adet along, majok adet along, te lake rong aso atum. Lasi halatum along ke ilitum follow dun nangne, athe chingbar bipin ili pen ke. Example, kipudun para le, nane koi, handle odedet amat koi ak, pusta bang laso me kepame aphan ilom ta chok. Konane pini peta de. Seta ilitum ke lapu kali. Konane jongsi chinglok ru, konane jongsi chinglok li, pute ilitum ke achiklo chiklo ningkan ningkan nai. Athe ilitum ke hospital along tangka var movet, dawai daru nam movet. Lahenlo ilitum akimi akeheno langdun nai, bang lason klemlo pu aling kali, ka-follow dun abang ilitum cheripik nangji. Lason puchot kali, det along ke langnon arleng kethe pu atum an ke ajat akesung sitame menmen ke kethe nai nai kesung ke chetong pakrangkre. Langnon la jongsi det along ron mai le do sitame arleng kethe atum ke dak itum Karbi Anglong puchot kali he, pirthe adang arleng kethe atum sitame menmen ke latum ke kesung chetongte. Lapen apran damjoi an akesung ke chetongte. Ante komatsi lason akesung ke ron ke kachetongji pute, rong aso, ili rong aso atum. Ilitum ke, ilitum adung guard, itum security ave, itum aphan nangketon nanglang abang ave. Lapen ilitum ke konat konat tong son kevang ini ke chethe ke lapen lason lo ayo ason tin tame lasi keheno akimi abang ke ilitum ka-follow abang ke pangthek pame pame nangji. Ilitum la gari kevek hala la puveklo amat ari chilot dun plot li ta vekrat pu bai kali tani. Hala pu bang ari si lapu ajak atum ke thekdun longlong ho de, handle ode pin pu penang anan pordam tadi ti. Anke example alam lo he. Ili ke kachirip ateng nung di lage di. Itum ke chepathir ta laphan, lapen kepakeng ta laphan. Anke halatum itum a-CEM chot jani kaprek kaprek lason arleng thidun beong si mati ne vek dia pute alangtum ke hodai aphan kali. Lason agari ba lason abike ke vek verbe mati ba ke. Mantune lason apor huchot. Sitame laso apor huchot pusitame alangtum ke arleng ithim na pusi malom sovet leke klang ka keheno akimi abang ke viral dapik le he. Sitame itum rat atum ke itum a-CEM vekve aphrang mate me lason ke vekbomlo. Anke ilitum kachiri abang ke kenangsotlo. Lasi hala bang lason lo pu abang le itum matha chiri nangpo. Bai kevek chot pu kali, ilitum arakhi kecholong pusitame lason lo. Langnon, jongsi apunji dokok atum pute arakhi kecho sitame adami dami ahor kaprek kaprek asi choji, neli amen ta pulo nekthe, hor kiar ke hupi amen one do ne lahei bai si ne he, lasi sitame adami dami ahor si jun jun. Anke seta langnon keplang aphan keduk atum ke hala dak hor jun ta difference prekpik an. Ke, ahor ke hor te ma di. Seta kethe keding atum ahor kejun ke alanglitum mane amethang amei mate amethang aman aphan chekhang. Seta jasemet rong arlo rong atok aphansi neli pudamji lapen jasemet non ove kimi atum ajahak atum do. Rat along chepaklang mesen po seta alanglitum jirpo det kedo ahor abang ke arakhi kecho abang access det ti. Lasi laso bai kalidet nangji pu abang si neli pen choningri lo. Athe bang he nangsung dunde, nangli kecho abang vek si sungji. Thik hala bai kevek tame lapulo. Bang nangsung dunde, ili kevek abang si sungji mati di. Lalo, lasi ilitum bang cholo, bang klemlo, bang damlo pu aling kali, itum dak akimi lo ma, akeheno lo ma, ma chok ma, chokche ma, lahai ilitum lang pame nangji. Lalo tangte emethang aphan akejok van dopo. Lasi neli choningri lo, Karbi Anglong arat non ove kimi kedo-an, man pen kedo atum, jong BA, MA ba pine degree charlibom atum, second year, first year, class 10, class 8, class 9 charlibom atum pusitame, lapen lo charliledet atum pusitame, ilitum ke kereng nangji apirthe ke dak ke isivet. Apotsi ilitum jongsi lo charlile atum lo pute ili kethek keding atum aphan ke ili a-respect man pen pi nangji. Ilitum kaike mat pathak dongledet nangji, jongsi ilitum thek-et akam pusitame ili pen akangtui bate nangthe muchot aphan te itum a-respect chipipon thek nangji, mate aman apeng pipon thek nangji. Late iphan tame bang nangkanghon pon aboi dopo ba ili tame latum along pensi isi a-chance mate kereng avarsai pen kaprek kaprek bidi tame long bon. Lalo si ajat ason non ta bai kevek chot kali, hor kejun chot kali, sai ketiki chot kali, ajat ason keklem ta akimi akeheno pangthek dun nangji, kame kamno pangthek dun nangji, chome chono anta pangthek dun nangji, lasi ili ta choro nangji, lasi klem nangji, lasi vek nangji, lasi dam nangji, la-an si pangthek dun pame pame si. Lalo. Lasi nanglitum aphan choro lo, video nangkelang la-an nangpachudun apot lapen share po pusi neli choningri lo. Lasi puthot chechongthu nang, neli video abang ke pading pon oi lo, ningje pon te ongbo po mati, lasi kadokave Karbi Anglong arat kedo-an aphan sitame bangso channel along nangtum subscribe non lapen Facebook along tame Karbi Lamthe pu nangtum hadak search non, dak tame lason athak lamthe nangtum hadak tame theklongpo. Facebook along langbom atum pute nangtum follow non, YouTube along langbom atum pute ladak nangtum subscribe non, lapen like, comment.